aimer encore. Peu importe qui on aime, peu importe comment on aime, l'essentiel n'est pas dans la forme, il est dans la capacité même. On a connu des amours différents, un amant, un ami, une fille, un inconnu croisé. Et on a compris avec le temps qu'aimer ne se mesure pas à une seule échelle. Certains aiment fort et bruyamment, d'autres aiment en silence, à distance. Certains aiment en présence constante, d'autres aiment même quand la porte est fermée. On a parfois cru qu'aimer ne comptait que si c'était vu, reçu, confirmé en retour. Mais on a appris, dans la douleur parfois, qu'aimer existe même sans réponse. On a peur à certains moments d'avoir perdu cette capacité-là, usée par les refus, les silences, les années, émoussée par tout ce qu'on n'a pas reçu. Et pourtant, elle est toujours là. Cette chose en nous qui continue de vouloir, de donner, de tendre la main, d'espérer, même quand rien ne garantit qu'on nous la prenne. On aime nos amis comme on peut, nos voisins, une fille qu'on ne voit plus, un petit-fils qu'on ne connaît pas encore, et cet amour-là ne demande pas de permission. Ce qui compte, ce n'est pas d'être aimé en retour, même si on le voudrait de tout son cœur. C'est de ne jamais laisser la peur ou la blessure éteindre cette flamme qui veut encore donner. Parce que le jour où on n'aime plus, on ferme tout par prudence, par lassitude. C'est ce jour-là qu'on perd vraiment quelque chose, bien plus que le jour où on n'est pas aimé. Alors on continue malgré tout, à aimer large, à aimer différemment. Un fils, une amitié, un inconnu qu'on aide, parce que c'est ça, être encore vivant. On ne choisit pas toujours d'être aimé, mais on peut choisir de continuer à aimer. Et dans ce choix-là, aussi humble soit-il, se trouve peut-être la seule vraie liberté.